Huko ni mtakatifu. Yons. Nani ngoja simama hivi. Alafu data simu yako nikupatie link. Data simu yako. Ndio utumie wengine ndio nimeona emotion zimepanda. Siwezi Hello. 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 Kimanye kiaro. Hello. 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 Inche mbate simu yenu. Oh, go. Devang. Niweke password. Nataka hii gari ndio inafuata hiyo nyingine immediate. Inatangulia. Angefungua kwanza. Nini? Wewe utakaa hapa na mkopi. Nipatie watumie link. Nataka kwenda sasa kwenda juu data. Kisha naendelea kuni. Ati? Ha? Iko sawa? Lakini nisimama hapa juu. Nisimama hapa. Lakini mahali pa kusimama nitakuwa sawa. Nitakuwa comfortable. Iko sawa? Hapa iko sawa kabisa. Iko sawa? Nilikuwa nafaa kupatia nani link before ni Link anapea nani? concentrate. Link ni hii simu ya Eno. Uko na namba yake? Uko na namba yake. Sipaka usave kwanza. Sija save na hii simu natumia kama network. So kuna vile nimeifunga. Aje, let me try. Ati nini? Bali nitakaa. Nitakaa hapa. Utakaje? Huyu kuna stand. Kuna mwenye kuna stand? Huyu sasa hivi. Nataka kuitumia. Because unajua kuna mbali sana. Sawa. Na si upasipoti link kwanza. Ndio tutoe link. Napeana. Acha Eno kuweka hapa kwa nini yako? Siri yako. Weka hapa ndani. S05. You text WhatsApp. So unakaa utakuwa umetana. I'll turn.
Sister. Ameniona kweli. Sasa niko sawa. Sasa kitu iko tusonge mbele, wakitoka ndio ni taangalia nyuma. Umetext? Umetext? Ongea na Jackie hapa nyuma. Ndio hapo na gari. Hii inajaa. Ameenda? Msaidie na maneno ya gari. Ameenda huko nyuma. Ako wapi? Ako wapi? Hebu. Eno kuko na panels. Text na WhatsApp. Hiyo gari sisi ndio tunakuwa mbele ya hiyo hazi. Hiyo hazi hiyo. Nimekuwa ready. Mimi nafaa kuwa mbele ya hii gari. Kwa gari zote sisi ndio tunakuwa mbele. Hiyo amepaki. Tunatoka pause. Tuko na nyinyi. Oh, basi mtangulie, inafaa kuwa mbele hiyo. Nitawaachia. Nenda huko. Tuko na nyinyi. Nitawaachia muende. Wapanga wenye kusimama njia. Hii ya white. Kuna hii huko nyuma. No, the other one. Yeah. Nyie mfanyangi service kwa mochari? Sina jamaa tunapenda buzi. Nilikuwa na brewing mzima nini. Tunapenda buzi. We don't fear them. Sisi tungekaa na service tumwone siku 3. Yes. When text. Let me check. Shakuja. Nimemtumia link.
Hiyo mashine yangu iko na 2 hours.
mbele kabisa. Niende mbele kabisa. Yeah. Tumeona kina Joseph. Tumeona kazi zangu kina Joseph. Sisi tunamwona hapo. Ni Joseph. Huyu mtu wa nyuma pia ameniambia niende. Huyu mtu wenu wa transport. Huyu mtu wenu wa transport ana signal nisimame. Niende. Mashine yangu inakuwa na 2 hours. Alafu lazima tunaona hapa tunaenda kumpeleka kwa baba gani? Sema wanaingia na nimeuliza wanaingia bomba gani? Miaka mingi nani atakuja? Lunch na sapa. Kwenda waangalia tu mimi nimeshiba. Omwenga? Ama utasimamisha uanze tena baadaye. yeah? Haiwezi. Lazima inabidi nimalize kabisa tena naanze fresh. Hiyo sasa itakuwa ngumu.
na viatu. Oh, Umeacha kwa nyumba. Me I asked you, do you have shoes? Jumi niliweka crocs zangu hapo nikianticipate mvua. Matope na hiyo slipper fulani. unajua hizo plan. Ufike kabla ya hii. Sitaki mvua kabisa. Na mimi mashine yangu ikisikia mvua imezima. Na kuna 2 hours. Yeah. Ukijua hapa nje kuna town hapo ndo maji. Wale kwa mtu. Kwa ngoja hizo basi pale. basi ndio ikianza aanze kutumia. Ndio nilikuwa nimesema. Tuende mbele kabisa. Sasa tuende mbele. Oh. Ndio huyo ako hapa. Utashika hii. Wewe ndio unaongoza. Si mimi. Ni wewe. Ni entertain. Sasa
Acha kidogo. Twende, washaanza kutoka. Tena wamesimama. Tena wamesimama. Nani? Wewe uko sawa, simama tu sasa. Fanye kazi pamoja.
nione hapa. It's okay. Nisonge nyuma. Ah, iko sawa. Basi nasonga mbele. Kwanza kwa ningeshuka kwa vizuri. Acha nishuke. Kidogo. Mwacha shi. Wapi viatu yake? Uko huko nyuma. Hapo ndizi yako Jeff siwezi kufikia. Kuna kitu hapo. Ngoja kidogo tusaidie. Kunifungulia itakuwa sawa. Kuna ndizi hapo chini. Anaziona. Msaidie viatu. Geti iko wapi? Uko hapa. Nishatoa moja. Ametoa moja. Nyingine iko wapi? Harakishako. Harakishako. Anatafuta viatu. Unio bag yangu? Bagi yako niko nayo. It's okay. Hii iko safe. Sio na wasiwasi. Sawa enda. Saidia hii. Sasa nikushikie hii. Stand. Na Yes. inaitumia. Ndio hii magari. Natumia aje? Bon, anarudi nyuma mtoke hivi kidogo. I have to use it. Saidia. Joy.
Loco tora, corriere di un
Moche gutunne koronche. Sabatore, Nyasaye ulio toira buya. Ngo sabatore, Nyasaye ulio toira buya na ndo toira ni buya. Nyasaye tongo to mongina kare ni asobu ko bwense. Nero to kolera manene nero turabuya, nero to bana babira to ikabuya bana Nyasaye. Abachi kurobo mongina. Tiga tu sabe to ase ko itangora iko. Tu sabe. Nyasaye watongo to mongina kare ni asobu ko bwense. Nyasaye kwarengo kera kurara. Nyasaye sabeta mabira. Nyasaye kwa mwekeretie faili yayo monene oba ko imukere uroto gu bono monene ekembuka mbuka kemogete abana bakani bakumya bachukuru bakani bakweumya umugaka kweumya ekero baramba bwati botoero Nyasaye Yesu koranje barorekanire banyoro botoero omonene baetana ne banyoro botoero teneno musangiro banyoro botoero ekero wanje kwa monene ikerana twareganie so musangiro kana yo bandukareni ekero to goita to komori to goikara Nyasaye wasabero mo ko tare kero so mo kwani kero yomo turwa masikani akare mna ruta masikani ase kinyoro wasabira makase de Yesu Kristo morito amen bono gote baiga eto de to chakeiga muna moite ga muri to liri mo ngana kare to gene ngor tu kara mo goita asende ga mo matrim ko uchari bono ga bwatrao Gatoko bwati karoro mubiriga Umugakongwe abari barenga abamwe abo bacaseganyire amana abaje kuroba bwati ngora bakorora barutimbuka bujimate ande kamuranje bari
Mama Tayo, bonito aquí.
Anya bakore matini irarelie sanduku y'ingora. Okay. Utwarumo na kari nzikara setu kwenye kubwatia. Na bago champion mono. Barab.
kiro saidi kirorani. Anda ketika bertanggung jawab itu kebetulan. Kita ketika kabar program apa ya? Ada yang bilang sama bahasa ya. Bukan betul itu. Dengan kartu akan kita saya. Kalau mau sebetulnya semua. Kalau kita cakap program ni, kita ini ke, pemeran semua batayar, nawan dah mau ke sekolah, kita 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 berumur berapa? Kita cakap program, mau batayar, Cina amba MBA emo, nomor nomor 1, number 153, kau gimana buyo buyo, tokarong kau sama, araf tu mana kau Malaysia boleh juga ikut agak betul. Bukan waktu hari sama batayar, Malaysia kan batayar. Mojimo buyo buyenge, unari tori kogwa, une bigare byomo beange, matu konko erare, nawabe batu butwe, maberanko erare obeange, obeange, obeange. Yesu gakurangelia obeange, wote bana se vive gesirina gesikwe, virero bia ombosa obeange, visija via visira basare bagota, solinenga kienta be obeange. Nyasa okorangerie tiga ogotayaya, kagwe asobo siru obeange, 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 Yesu gakorangelia obeange, obeange, goteba se vive, gesierina gesiekwe. Virero via ombosa obeange, wangenga kinete mechano ejije, tamagotia se Yesu obeange, kabe ayo mongaini tosiekere ruaisiko, erio ojewo sira obeange, obeange. Obeange, Yesu gakurangelia obeange, utebana se vive gesirina gesiekwe, virero via ombosa obeange, aye omonya vive iwerio iria Yesu. Tamakorwa sosunte obeange, to siekere weisiko, Chiakorogendo bono obeange, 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 Yesu gakorangelia obeange. Utebana se vive, gesierina gesiekwe, virero via ombosa obeange. Tigango, tú sabes,
ngosaba tore omochenu omonene tata Nyasaye n'omwana n'omwika omochenu twakira ase obosi bwao omobaso oyo omuya tokoirana embuya mono egekoera aye ore tata oito waturendire korwa emambia mpaka twaikire omobaso oyo omuya omonene twakire ensi yaikero kiao kia mabera gekora twasokire obonene bwao igo turi abanyabibi buna mwanya bantu igo togosaba omonene otwabere ebibi biito erinde omonene oigwa amasaba aito naende otwiranirie omonene buya mono egekora bwaturendire omonene akwarendire nke omonene tata Nyasaye korwa gwanchete ng'ati bw'omong'ina karani ati moge korwa ase obosi bwense kwabeire ang'e na efamily eyo omonene ase enchera ere engiya kwanyerendire omonene n'omosafara twabwate ore ngo omosafara omotambe korwa ase enkendu ya kisi omonene buya mono egekora gwatoa amabera apara omonene tata Nyasaye gwaturenda buya mpaka twanyarire koba togoikia omong'ina karani iga ase enka yaye omonene tata Nyasaye oroche enka eyo omonene iga ebwate amarigara amange ebwate egesunta ekenene ase eng'encho ya okorara kwa omong'ina twaretire omonene tata Nyasaye omogaka bwa enka eye iga twaretire omonene abana b'enka eye iga omonene na abamwabo bonsi omonene na abachokoro abo bare n'obwechando okonene omonene chingaki echi twariganirie amaraika amachenu omonene akunekera oyomo erinde arete oboremu bwa bene enka eye iga morobiri bwa omong'ina karani omonene twayotigire ense y'oborendi bwao buya ogenderere konyotenenera mpaka ekero oraere buya rituko ria mambia ntokoiraniria mbuya mono tata Nyasaye bono ekero togochi konyara koba tokorwa ribaga riokorwa enkwana ya okoremia omonene enka eye iga igo togosaba omonene tata Nyasaye obe amo na intwe mpaka ekero torakore buya ebakona esikombi koiranire igo twasabire amakaisane ase erieta riao eria Yesu Kristo omotoria. Amen. Bana libageri na batware ko basaba mutwanjire turanyora ngo abanka igake igo tutarachi kuliko organize abageni nande nto bari baga na batware gusaba tonyore chinkwana nke igo kurwa saba abantu banka iga egera tumanya kwari gani abageni korwe kenyoro gaitu gia yansari igora iga ndaracha kibuka iga omugaka Martin njwango ubweri kamwa abageni nande nabora abaherese sabari twacha gusina nyororo yarenge gusina enko abamita bakena banene n'abakwani buya mure aiga munaroche naruga twabwa mambia twasoka buya twaike tauni tware tumong'ina buya tweta kembu twachirinya sao turaire no komo kwa mno twikira baminda mwarurange togwateba mbuya mona suguika ana kana mona nenya sabaire buya bona ndete family asenjera ya bene mugakumbui abana bombui mwesi abantu bamakoye ngimase mubitete ekengeri gento kiororo sokero mong'ina ubwata bachukuru ubwata bakibichembe no takere koego kina abana baya akurare ngakimne yiga amatanga kunyarora tole kerare muino okoranga mana amatanga busego lakini ekera soire mega nengente keruru nengento gekubeta una lingua liekayaba tumari chinkoro nyumusiono gatasa nyasaba lemo efamilia njira mwasugure kamwa bera no mong'ina nya gitari matuka mango mugano tubwate mwisakiri bwa isie sokwe moigeranga mong'ina anyora botorwa bebuya
Nasaba sin kigma. Amwa corona manene. Nasaba siku ya baigure biya. Omo yogaendre motiga. Asino gore na tene na muno musomba. Tiwa kwa ne kubunge kama gyoka. Ese nyango chere. Ese nyingo korereki. Go chera baranya sa. Ese tu mechando mune yeta bero. Ese mangara kuya ta bero, maruira ta bero. Ese ba puede kale. Bago ya kuboka. Tobero, na batulimo to kwa ka menu kora mukina itu to girukia makweli. Abara to kwa egerekyo. Toboki go tobero. Togambiwe kina to goeta, tobe kurwe gutyo konyo mu bwa kare ka tobere seyo. Einere seyo go semelia. Ase ona isano. Fungo esina 8, esina 10. Ikawa tenga nyasao moino wa tenga ensengo chere, ensa dara te wango chere. Ekere go tuler kera abu ekengere gete. Ekengere kyo, ekage kobo yugo etania matamu anya bantu koiwa. Gete liro bakagenda bakaso mongi na kadi yo kubiku mabia asiliro balia malia. Ge communicate nere ke kwane nere. Ngai weli ogi ira itabera na abo ke kurusalia. Na abo igumo pero to je bar to kolera bano nyasa. Abano na abo igumo pero yo bogia. Ekera abo igumo pero yo bogia. Na libone efali yo ko ambiwe kina. Abo ekera ko gambiwa ogoeta kubekirwe go gutyo ko nyomo mabaka na kale. Toka endenseria magaruira tabero makuiria tabero abana tuteumie ke no ene ba ke no ene chinga uki akwete chikuboka no ene sisi kerege ntoke boke ese no ene tinjo ukira nyoro mbolembe makuiria ta ko no ene ayengi no ene ayemono ebitu kerege ntoke tuko nsa bira bi kogendra kane na kale bono asaba lemie asaya makana kwanire asejide Yesu Kristo mbolito amen mbuye mona soko ngoli ba. Oyo mindokera nitima kia se kwa enda goche. Njuango gocha ego kwa na nkeigo. Egere abairi ba minto tumako bariba. Mweno ningoro chero karagura ta kosuke gocha ego ri present ke buko kanga abuna kerandia gokora arafu to enda bairi. Na bagira tima sabera tima dio sena korora ngonya toiye. Meri ningoro cha ngansari. Nakabanga. Abana ba minto ya mata ya minto ya makoyo na mwanya gekuru na abali bata surrounded bonsi pi ba mata baito na abageni bali barurare kurwo mame nyali bali na abandi barure chinsemo awa ontanyale kubatacha mwensi igongo tebanga. Asante sana. Asigasi mwatokore siri. Uchakero mungina arwara. Baka achete kurare na ali Eldoret. Tiare nge gasierenke. Kogera mama tali nunto rwarete. Lituke elimo. Nago sira. Ama no muntu rwara gocha igaga itana na chinya gitari gweta chinya gitari ekyo nchiaga neti usaidizi na muchie tikorosa wane litukelimo mugatokonya tugakonyana tukabwatsani mpaka twamwikiriri tukuria rero gaiganka igo isabari ya eteraera bado tuli na magombo ara mange sana yakogera mama no muntu ancheta abantu abange sana gaige kenyoreke una twakinire koru obwana gocha iga mama no muntu manyete nganga kyao gwa address ande kere gwa korire gentekia abawo gwasiokera kwaranga maene gentekenje narora nakora iga nkiabo atenguru chinde lakini mama erokerora
ugochira ogotebia aya mumurone buya mono nandi buya mono ite koerera abu nandi gagocha gukumira nandi ngakienda asa kumira nandi nabago kwa buya mono iyo igo no muntu urenge gugukumisana wancheta abantu na kureisi abana bae na intuamo asenjere irengia yakogerekera tukinete ntu abwate minto yoka ekwarenge kurukuru gionse lionye ne skuru asogoikera no kuragirira nandi kwaira na kwagendera ebintu byao igo isabari ya mama yachire buya muroche mbura twakagirete ngo twera maneno utenenirie mbura twaimoikiri muchibuya tatwereri na anene mono sabari ya enegenderete etukubasaba mutubwatisi mokumoyo mpaka tukore sabari ya mama buya na masikani unarengo muntu bwa masikani ekina kiyoka ndanyare kubasaba na tole ndobo toereru egere tunyare gukore nyangi ya mama buya na masikani egentakana na masikani enyangi ya mama egwa masikani aye egere punarengo muntu bwa masikani toye kore buya nara yoka ndanyare gukwana asante sana oyo minto nyamweno edagika ya mekiagara ya gukwire toya baganiri baga edagika ya mawaki Asante ase abantu konyora libageria mbuya mono abagani bonse barule chingongonye chinse tokubaire ni mbuya mono ekiagara amangana munaya kera abeira asenka nabo konyora abantu gutantana mono kiagara alieso mongina anti asirerete ngale abantu bakorire gashye nkomwa matuka yonsi bakalera ikiriri tukulia lero bakaikira senka yaye erinde mambi abe agachwe abantu bali be group eri ya Nairobi buya mono ase ebintu birimo gukora gocha egroup ya Nyansaki kerukenya Nyansaki kegima na yonse liyitengima buya mono ase gasi erimu abeirimo gukora egento ndabasabe asa abantu baito banyansaki amasikani amanene nonyego gusiba gento kerikiao tobase gocha erindo cha kuburukania omongina kale ni galengo muororo bugukumia nando bwate semie nene gwetani abantu abange kiagera tabwata mangana mange gabwata mangana abera gotebi erinde kwanya bwati nande kwanya kolera iga abantu baminto kuryonse ri Nyansaki aba baminto twetana ine kurumuina bunyameuru omwe muro belinda yarole butuko bwalero mundu tabasa koleta fucho ni mata abantu basa security mbaro akero mundu akoleta fucho ndoche melinga munera ali menene mumotingani mambi erinde amanya gusuburu amanya kogende erinde amatanga y'omungina yarabuya aina abatebiri mbuya mono asante karibu ababe ono oyo minto nyamweno sekinjire kubeke nkwane ibiya Madam Yunia Nyatuanga kora nchenjo wangu gocha utokorere kipindi kito sasa bageni Madam Yunia Nyatuanga naro usega sokire chwangu gocha kara bageni baito bakoda kabange aba mama kurwaria ora bakoyo yombui chikolera chia endo chenjira ana abaigumbaro tobanyorera libaga ekero lirari atwanjire Madam Yunia Nyatuanga mataba narabo nimuro namorari kabuganga atabana mbuya mono asengenjo yelibaga mungina mama kale ni oralire lakini rende igarara kara se nyumba ya Nyasaye mungina kale ni nomo semi umyorenge both in church and in the entire community and in our family. Abonta yatako teba nga kanisa
Kenyoro ne family ya Makoye ngima ama na mwakale ni nyumba tuamisi lyo masemia ono nda tebe nga kanisa tiga tole mereri e community tole mereri e family tole mereri ama na abana bakale ni na abachokoro bale mereri mama kale ni okolire mimi ya sobo sibwenze okinirie family ya senjera yobo toereru omugako mbwino omugako gambete family ya buya di family kia ya ibere muna mojiroje jirensa igachiaga jetamo abana bakale ni abana ba Florence to kunyara kumenya the difference both of them are brothers and sisters to kunyara kumenya the difference between the mother and the other mother tagete kusabanga mugako mbwi lemereria abana bombwi remain the same owanja bali mwabwate karo kale ni arengo magendere gutwara owanja ni the same remain to be brothers and sisters always ekero omongina Florence yaro na era tomusabira afie yerengia no mugako mbwi tomusabira afie yerengia abana bombwi mo baba toera runa mwarenge mo basako sebereka na senge njoka kale ni urarire motware oba mobuna mwarenge na ande motware oba mbokwetani karo mama arenge moyo tigante benga abaina abasani abo mwagire asenge njoyo kurara bomungina Karen. Thank you so much. Tenya sate ni nomo yego yoiga oikalitu kolia mambia mama Karen aye ni wasenjerere ngia kuna alengo motoereru na anda aye ni wasoba toereru moroje wande ri ya tene ni asenge njoyo buya bwa Karen the same na mambi naro no botuko bugima obotoereru bobe oikalitu kolia mambia ekero moyego bomungina ora rieta liagi eso liba kuna ndimo geli uru butambi. Thank you so much. Yeah, madam. Ono nabona twale kora hikeliga ase abantu banka ono tigango torora bairi baito bali bacha kurusobo mongina Karen abakoyo yombui naboyo mago chaiga egera nabara tumanya abanda bali na barabu kabaranjali bagene lieno ni bagane lieno injuango mwenje ho chaiga Timothy usera babya bacha bonsi gose naboto ngokwana jibaka kole mwegule rende inchuango abakoyo ena abana bali bonsi twarukerera mugoja muntu nedekera muntu woro juwango lire lyasarekire nane kuira natule jumubekera iniga agitaikaya mwega bali barukerera bonsi na wange tulendo jera take time ko kumanya kero yomo ono rende tiga njoyo ngokwana Johnny Aurora Karen ni my sister tiga ngae ndugu yane Aurora so kwa maliva ga njengo ko bene so nyambane njomo ko wote mwabo malemu Karen awakwani wasi wa bailobiya jengo wakambiya mono ase bali wakoto mupango babire bakoba nande bakolyo mupango bakomwana minto ikirenga gaiga igongo basabera mipango yosi echaire buya oikamambia nande bali chenchera gocha omwana nacha bakonye barona baikire gaiga nande bakogenda baira no buya oyo no mwana ominto na romo nene asindi
igo twabire nere buya obiro gotukwaninga bote bakoikwa enga kyagete obulero wa mosoete kuno obulero wa mosoete twabire amo na borobu yono mokoyo nombui na roje twabire asubwa kongobole no tolere intwe na nda bana babire bagotubwatese asenya gitari muroche nyagitari gakiero bakorwe tongoro omanyokorwariwa na babana batema na batwatema kolendo monene bono omwirire togosaba monene ana mobeka sagaya adumoke na bali batigaire babe bagotigara no morembe ase engeye negenire bokoyone ndobare na bokobara onde bwensi tigabo kobwatisha amangana mokoyona ukwana ero mojiyo tegerere asante pia mano ase mokoyone ombui amana baiwa na bairi base omochio yo moneno omakoyo intwe twarurekerera ase ng'encho yokomokobo muswati oyo iteka oyo rara twarorera amagomba manene twarorire kegori egeke abana bake bakweruta ise bawechanda yakegori kiagati amone kegori ekenene twarorera obwanchani musubati ominto abwate gocha ase kenyoro twamanyire gari bagari nene riatigirwa ase enka yaye riansa riatigirwa ase enka yaye yatigira ase kanisa yaye asa gosasima amone kenyoro igo intuntware gotwara kende nigo togotebanga Nyasaye tiga aire ribagari giya asokorenta obare mugocha asenke igo mokoyone amona abamino bonsi n'abana bari ba mokoyone ayenda bonsi babwati amachiko ayibare kwa kurunya gitari ba moiri achinya gitari kiruna bare kumyoga moire Nairobi ba momyoka Nairobi bata moire Eldoret ba moira igo Nyasaye n'abari bagari yari yo kumurwanira korene ganjire korara na gatuanchirane egera togwa tutware ngemambia yemo erinde Nyasaye naje gotumirani okuno kunare gokwana ase emaragobe yebona digango bono ndara muswati kwambuka oyo okomobwatia Karen abantu ba Nyasaye bwairire nonya torasa mabina batugokwana nintutore moyo umwana uyu minto abatwakina monere nande tugasoma monere gocha bono rende gotigana twahite gotigana tutatiganete lakini no torama agacha abo basi nintu tugatigara ari nyari bari umwana uyu minto buna chetata renge kurwara lakini uburwero ubwache tobo kwangu bwana naende mboje tigotene nango tene nabole bamurwandereire abana ba minto kurunyari bari bamurwandereire n'abana baito babamware ngwakambuye mono mwamakoyo nekenyoro na kurunyari bari ngaine yo tware kumurwanira lakini Nyasaye karora n'umuya akamutumukia bona gotugusabira enka ya makoyo yonsi enka ya makoyo nombui makoyone kwarangeligo narora ngaigo kuboka gose saa 12 nebuku watera gwatokorero gusaba ogosaba kwa wasaba konya gusaba gocha amaene nabo wakwana nga Nyasaye tenenirire ngana ende bono gatata Nyasaye bwa mabera rire ryatenenire
igo gwateba ng'a bonsi pi nabo barasabe lakini ogosaba okomokoigwekana mbuya mono mokoyone abana bao nigo orabaikaransia amo chinyomba ibere intori goteba ng'a mbangaine mbanjaine egere babege ntekemo amakwiri naro buna toriga tata mbaiya abana baminto mbaiyo buna toriga n'abantu bakwete chinsemo inye chiense nonya nechinsemo chiri chia isuko nabo bakwegunga Kenya abantu bakuro bonga sobonge nabaro bungo kubare tigato twaro gosemeriga nga Yesu nakwete naenda akabuka ine okorero kutokweyeria mariga ngakero Yesu akwete bali mbarire tabangina bali babere bakarira naende mambi bakabuka bagachuko korusiriga nabarore nganoare lakini bakanyoro chire iguru ngana intwe mambi yemo kero tata koira ni obonene ntose merati ntobasa gukwa onde bwensi tata nyasati gamanyanga inganonya twakure ntoboke omonene tata nyasaye na semeringa engakie yemu abaiboli nekintakana mbanyora abaiboli na abaiboli mbanyore abana babo mbuya mono bali bakogenda kisabari kinse munye kiense nyasaba ruserie bigochanchere muike naenda baraye mambia naende mukiche enyangie yo mweli ya Karen Binsali atika umbui mbuya mono oyo mumuro mintoyo abana muro ba minto bali na abana bandi abana banyasaye tigamba kwani mbiye muri njoyo ngukwana nkuru kuteresa tatu mwabo Karen na mama na abamo abona iguru bururo bonne kero konyoru mwana mintaraire nande ngoteba abana ba Karen muntu no mugakoera merere buna ayuare mererati ekerare mereri mechande ikaera kurenda ayu bono kana sakura ni buruti na chakoenda iguru abana ba Karen muntu mo chandika dengera ninga nabo ogokunkoro nyasaye na tebete nga obogima bw'omuntu mwanya abantu na matukama ke kurende bono no na twaro bole mole merera ni nwa se nwa ni mugona se nu gwante no mole mole buraga chinka yaino ndamwa mte kwa gacha na kore kogechana twaro bomo mugwane nwa se nu na andi nguya kumwa kwanta na inwe kwa kumwanta nyasaye mono aina rana bwate naija baminto gonkwereria mbia mono mokoyone n'abaminto bekenyure keiga n'abana bane musubati oyo musubati omutangi otata konya akondo kamonene naije namuruka monene ona nyasaye oito no muya nyasaye oito yo konya togosaba konya gotegosabera gakibura tetu nyasaye otokonyire ebura yarakerire nyasaye oito no muya mana saba abaminto bekenyure keiga na abana ba musubati ominto na abere ningambuya mono aba asigo nyasaye na ande na tarakeri embura bambia omusagire kano yoere na abere nimbuya mono na nzeli etankuru kumonka kale ni ominto ekere tuwalo kukwana kana kale ni ominto igari ngondena ayekere ayo bwekaine tata na nsembwekaine tata tata alikuruka kale ni ominto Binsali one Binsali bya tata byayitekire akinalo gosabanga mukoyo wanagaki olenda abana bakale ni ominto na batukuru gaki nandi Yesu ngotale wengo gatoire katutumoka bya mono mo gocha gukwana rende mwensi yake moi mubutolera yake ore ni bande mbaro joyo kwana ndo ibo moiso kale ni kasi ni ane tato mwabo na mamu mitera ba mwabo ntu ndo bwati mange to kwane kera kale ni ero timogire na ndo chire ni ntutora agenda ombia mono pia mono chikolera chiombui jwango gojali baganeri eno gekara ngota baga gomine tinga baria baruseti abana na abana bari bachiete isiko chikolera chiri mamo gocha mwesi egere mo ayo mobo asenge njoyerire mubutolere gaki enda uchiro kurali asenge ntukirige kubwata ngera
na inje tigangira ndio mona Nyasaye ng'ambuya mono egekogera kurukorera ng'anyiti umuikoye mpaka rero nando tokonyire twaikire mochori twairanire ase eng'encho ya obotoereru bwaye bono ona are goteba ng'akorera rema Nyasaye nero obwate emeroberio onde taiyo naende iga marika akare gokwana bia omonto oyo omo naterete ng'a tari mariga ekero Yesu agocha ekero Yesu aracha korera ngokora tigento kieke nkoiyo tiga tosemeria omonene kera omonto tamanyeti ekero araku ekero ara bono nare kobori ekero orarare ng'ai orarare tiga tosemeria omonene tobwati chinjira chia omonene eri Nyasaye atokonye iga ase nkeye inche nekorera yombui omwana nyaboke omwana cheria abana abo nabane korung'umbu garia igo nare gatanga abana bari bane esimore rema ase omonene Nyasaye naro tiga nsabe motongi tata Nyasaye nachira asore iteke echia bene ngokoiraneri ng'ambuya mono naye gwatorinda naye obwate obogima naye obwate kera egento ogosemeri bwitu tiga togeka asore wona ekero twaikire ase nkeye iga twaretire korera tiga erieta riao ribaku obotuko obona ase okoboko kwao abakorera naye orabatinya amariga wona ekero tokorwa tokaenda ase chinka chiaitu rituko ria mami nase okoboko kwao tomanyete abairi nkoro bari chinsemo inye chiense obarende ende rieta riao ribaku igo nasabire amakaonera sora ase rieta ria Yesu Kristo omotori oito amen. Mono ekorera ya tata chingaki echi ribaga neria abana benkeye gose abana bari banywamete abana bombui abamine tigo ribaga eri neria ino anyamaro nabo mogocha bakoyo ito ribaga neria ino ng'anyamoro bari banywamete nka ribaga eri neria ino ekera abaigu baro ng'onya bagenderete baro na bara bana kuyarigana anya abaigu baro tima abana bari banywa matenke onde taiyo ande nabo bakore gasi anana tima itinga ngaki abaro sana kwa bakore gasi adana sana abana bari banywa matenke ano ayo matai ya mbaro wake gamba kwane nda sire tali omonene bwairire buya tokwira niri mbuya mono ase abantu mwaro chinse amunye chinse aso gocha gotoa pole tokwira niri mbuya mono omong'ina mama Karen ono tokomoroka n'omuntu bwokumi sana maetawe yomayama amoroire naragocha bakosinyona naye ng'ayabwera kuru ekero togochaga maete ekero twarenge abana abake ngaete na chisite chinchire togweta amagoso ngo bare ekero togocha korumarrameko ngagite yakukwana bobe ago twomorembe naende twanyona twakoreki abantu toiranire obugima bwagendereire lakini bona kere goikera na yekere iga mwate togosinya egento togokwana ase obweng'e abakoyone bari mwatigaire eneri nayo omomura omonene na siporo inyaruka egento kero ninchwamo aba bare gati kabere iga babekamo erinde enyomba ya mama chinyambo benchi isororo ekero togotwanyora enyomba ye nekoreki nesibiri inde nomwana nomata karumo ng'omita asirete boneka tobwate ekebarua ekenene sana mosobati omina ekero agocha igano akorarera omunya gocha kwabusa bwaye tomunya gosora gwetera moibori taiyo omoibori n'omonto omana sana ase obogima bwa bono kasita togotomera ebine binde bionsi bibigocha ebiabachokoro
ne chinyumba chino ne chinyumba chaito akonyorokereria amang'ana ayo amang'ana ateremaga abantu mwire na mwagenda gukora mwagendera komenya ntoja gukwana amange egente gene toratena pole na inde pole mamuchire kendi yonse gito gukora goigo bana bari tore moyo tiga tusuguma obugima tona gitogokonya nebirengereri lakini egente kenene kobasaba chiniro chiane na inde tiga ng'irorire chiniro chiane ekera yaerire kobasaba sana mwirane maega kara mwiranire maega mochamo irinde nento akara tokarari as tokarege ntongere tokoruge korugosen kataringo sina ke bakoroka abantu bakumirana twanyorere enchera nito togotaraga mwate bona togende tukirega ari na ino mukirega iga amakonyora abana batwatwarire mumata na bachokoro bakera abachokoro umungina mama kareni mbaetani tsarasini na mambiendo konyora niro na korokire kolera mambiendo kwanyora umwana undo rukironde kolera mbamanye nabona rende na kego chiyawe aso wenge na abasabire na inde moche moira na maige ni tora na gitokora kina gitokora mangana kwa niaba jenga na chisemo cyane cyare ngoyo mosokire lakini neno toramu na inde mambi no toramu na inu asenyange ya mama asante sana Erietari anenche endubeni seitere garega nje mbwata umuse gukorwa cyakiri kemuntu Biaman abaigwa bombu injwango cyangwa nyamoro abaigwa ejire jinga kicha abaigwa benke yengonya baro nyakoro muigwa gocho makoyo abocha oti mbege timono ngasumbi omakoyo nganya koro muigwa kasi dijira chinjiro ndo bwata gotera konde usengonye kwa yendero igwete tere usene kuigwete tere nabo gocha ngora bari baga nabo konyora nasaki ngonya moro otera abageni baito mbere barwetare aya magani ondora arwete nakuru sabana ba minto bakare kiagara arare kadenga baibumba iyo arare kanire nga baibumba iyo chikasini chago chenkeye bageni baito mbere ararire gatiya itabarwetare yo minto Vincent nakororire agwo nabo gocha gocha tokwani kiagara chikasini chiaburi bono batokonyora mageni unde bwensi orwete isiko Vincent ombui ninkoroche tirimbo kango gocha kwani abageni bara kiagara nano mageni kwarwete isiko kamenyete mbako manyeti Vincent ombui eyenda ari gakonge sigi nonga no marosule mbono gwachire bono korapo ake magani onde narorwete isiko bana ba minto bari barwete isiko buna kuru na andora gati yaita biyamana senza nararire kwa nyansa ke kuyarigani
Nchwango gocha motera ko magotoko manyara maganiki bari gatiyete. Yo minto nseri nara riro korukoru ari narangeria abageni barwete isiko nonyora omwana ominto nka seng'encha atamenyatia negenire ng'a naigwa korangeria oku. Biamana abaminto. Nasaki akaigo omwana oyo akore. Biamana morisi aseng'encha eribaga. Abantu baminto biamana aseng'encha yo gocha gotwa pole. Itang'ani ankoiraneria abana baminto ambiamono aseng'encho ya maskani mwakorire oikerania enyangi ya omong'i na mama orarire jasa marita nkoroko Wilson Nserio oyo nyanducha noyo mwabo mwako mokogoti aki omong'i na mama orarire tingo nyara goteba obuya bwaye gekogera buna mama atotigete igatigarite nero obete mama ominto neriya ndari nene mono ase abana baminto ase efamili ya makoyo engima nongoteba ng'a pole nande tigango twensi twanchirane ng'aki mama engaki yaye yaikire otimokire bono nainto twebori ng'a into abatotigire tore moyo ekero kae engaki yaito rarare gekogera kero oyo moito notorigerereti ng'aito ratoke tore buya mono ande buya mono akiti atobwaterane nande togendera kobwaterana chingaki chionsi asayanga buna ega bari konde buya mono Muyanole aliangungu makwelita yono nyambororo Yeso tatangira lya sayoni asagiyo mogoko butambe sayoni no moche wabachenu tobe no moko monge mono Yesu tatangira lya sayoni Yesu tatangira lya sayoni abaramenyo mocho sayoni Baya babegete yangandabu Yeso nero rabo mo basobo Votukomboko baona ende Votukomboko baona ende Sayoni no moche wabachenu Tobe no mogoko monge mono Yesu tatangira lya sayoni Yesu tatangira lya sayoni Kaligere lyo mocho sayoni Kabanoko ganyanso aroro Yesu mwatoko boko ngimoke Elio soe omocho sayoni Elio soe omocho sayoni Sayoni no moche wabachenu Ni mokenche Ni
Biamono ekwenyansa kiase nginjira batero kuya. Abalisi ba minto biamono bali mwachira ase nginjira gotoya ngora. Kurwa se kanisa yetu yali omuga. Ulise Ibrahim ninkoro chano yo minto moranga. Biamono ase nginjira goikani mbanyara libaga. Gotoya ngora. Omuga katato mbui ga kale ga asiana na se kaididie. Akaritaya. Ase tundubari yetu ya kibuka nande bakaroranga tiga bamubeke aboyomo bwabateneria ase tundubari eyo indoche oyomo bwabanyakero bobe tundubari ya kibuko nonyerende kora korera gocha ase nke nabongo kwa libaga sense eye ndase njoyo koremia mwakumbwi ulimo kubwatera negasi ase tundubari yetu mata kibuko buying center eyo minto asubuhi karwango naye ngora yao manyakero omuta womoyego yokorera yane ainge tigangire jukumu yobo chiunga nainu ase chinse chia bene nimeomba rati kanga nona arenga mona inu musabara korera ina munyoke kuro matangari ale ngombu alia na ndengoranga chinse jigo iganji unge nainu endu yane na yale ngo musabara yingo bwatia igona bona afiringa musabaro ikango no twale ngamo tigando jumbe nkeigo kolera pole sana so gosireli uno mwanjo esabuna mwanjo asirete tuambora asire naye hapa na pale ejukumu nelia wali tu atigaire intu turagenda ase kolera achire kolera dema abana bae wa uchumura kina eneli oichoe bali bande babo kina obuba na injina arura magombane uno moiru gwo mochioyo on behalf ye buying center yeito tiangira lingambu ya mona sabali mebali baso etio ko bako muhuko abanya biasara akarwe bitoki byabo bikagara ya sukirie meroberie ya igere ke gwangeke egento nare gochi kubatikira abairi bari mwaro chinse ya moinyi mwarega nigo ase koreraga momotuke ka ase rituke riria rero obotuko buyango basobera botoera una korera ngo motoereru igo tobwatera ni gakia abairi ba minto mambia matanga aga tobwatera neti tobwata seito igetugi tobwata bo igasarogoro timanga kitogo chaka koroma mbi korera igento ke nare kubairimise ekemo one si abantu babaire support especially ne market ekobaye support ene sana turwa abanyabiasara muri request ali nare kobetereri tiga twatambuana hapa na pale yango ikamuri mwatambua balisi market ajamba tabe privilege mu bwata ogega ki market chinde korera akare function ere wechebe be yamabe ebe yo go segeta chisemi eba go tax 2000 per day. It's very surprised njengo rufuli njoma etengo lingo la bantu bamuntu bona bamenyete igole nako basaberenga kero boki mambi no tole na kolera se buying center nde vice chair ngole njang nese na bwadira ni bwe tore abantu batano chairman na igwete ngo moberno monyanganyangu yo mtochera mia na tosireti bono tolimeneti aitingi abantu 4 dobwate li wa mweri mokorwase kenyoleke kya mosoti gona areko batigera mayenga mambi monyole nge stabu no ekale timanya wacha tuombe Mungu kwanza nyasaye kana to ikibuya tutaongea mengi bya mono motenele bwa maye bwa mabaye tukolia yo bya mona balisi wonsi banyansakia soko nyoleke boko keko thank you so much bya mona senje ya ngara elieta saburu ni mbuyo toto lakini ndire bakora ndo kwa asubuhi senje na ko ga mandu ji preps
ene nikinemura kile ndio kengo tebi kweli teli najifunia kwa maana nilikuwa naamuka asubuhi kwenda shule, si ndio? Asante sana. Ya mono na ande wa manyero nilende nje ya asubuhi. Abalisia bamogo me lio muga. Eyo minto Ibrahim njwango chali bageli ne lieno. Uliko kanesia ba minu mwale ngene. Bia mwana seri baga nenje na wonta gete gote ba engora ya ne tara te bolio onde to bolio onde ngoringo asolio ta manyeti nje ni prima yera oyo bonye go gali omuga mata nanje na onde muno yo mo bwa balisia bono lenda ya beiri nande gare asange sana no wana ngumbu arito ko lukorero masagege anto aranga tio tire go chaiga bono lende ntara kwana bali ba minto tuwaja na inu na bona ate bamba tambu yomota ko imoka na bona ate imoka goja okay utagate mokoraiga ina short way liye to tebe pole onge bon onde bona lituta ndote mbate abanga twa ile chisa chinyingi buya mono asoko yali bagezi nje nale ngote wo yotamo yiti bosile bone ma tinsa yobo yenda obui gara mairi amange korera naende ande moko yone mu yete naende era abata mairi amange tiamba tenga ubosirwa nubentege kon ale gote bagentege kon one gento mokora umuga kuyombwi mochi una bali dia baiki no mungina ruo mbui ale ndwe umuikange ko yobura muigitange mubasa kumututa ngubui gakare gochiari muino usenyombe ndi buino mubutugute kamara n'ubwo bagesema mobanere onye mware ko mokonya momokonya buri mwana ko mokonya buya mono buya mona sokonga nyarari baga njena peli muranga mose o mamega gambo mama muibu ogonya temu madao obagaseke igo oyo no mumame to sikaine igo na monyokire guro matanga nga nje asengeja matanga kali mambia manga mangi umwana ona gasirire nya gari nyantiranere bagara koleta na gotuguta ono na ranganze ko tiga yani umumama tandoji na nje na chirango chando na chano ne karoliro ko to kwa no mumama ono tingo macha ko jaga kala gambo mama na muga ko yitwa musike to kurubo karani ku kare talibono twasikana iho abana ba mindo bali batika mama kachi murende omumame iye omo tata mokke bosiro atebiruya sana nero tiri ere ningambo yamana sokonya rali yamana nancha balisia sengencho ko ngali baga tigante bena inche amarieta ankor ku David Muranga no bwa yenda ande maata iga bange buna batebire amairia ito na amanga iga ande bono to sinya ine tunga abantu abamu bono tigantebe pola ase familia makoyengima abana bombui ekanisa ekiagara ni maiteke kale no mo Kristo tiantebe nga tiatuba ngora asengecho yogosira kumungina Karen ninche na mumanyire kigetamba aiga ana bonkura acha aiga ongachisemi bono naende twakwana mangana amange akoli gasi asomo chioyo iga na inche bono nabo bwatali yanda asengecho gosiria mungina Karen bono nabo nare goteba abana
abakareni mugakumbui muri cieneri abamino oichoe amo na abande yatwiraniria ng'ora sana bona abaminto babatebiringa mang'ana matanga akara mange naende mambia abairi abasirete mambia abange sana bono nabo gosinywa ng'ai okogenda bono nabo twacha ende mutatorore mambia nabo mukomanya ng'a naende twachire asande ekiagera mumanyete omwana osirete osirikia iga aria no bosira aruseti omong'ina oye yogoturugera aria bono oyo osirete nabo ndatebe ng'a nomoche kore obosire ande ayande nare naro gochirora naro mumanyete bwokemwa nande amairi ande naro bono nabo twakobatebia pole sana rinde gakitia toremerania ase eng'encho obogima obo bono rinde omaete oyo otana gotebiwa pole gose oyo otana konyora mang'ana aya nabo goteba pole tu lakini baria ekiranye eki kianyorire mbaigwete mbamanyete buna ombui akorete ki aigwete bono mwakombui remereria korera yana ombui remereria ense nabere bono nyasaye tigakore emeroberi ende naende gochimambi agokorera kigima nanje nabo ntagete goteba omogakombui pole nene na abantu bao bonsi abana bao rabu tore na barabu boire togosanga ase twomene buya togosori buya mogakombui no mogakomana sana ere korukare koruririe obokarani kokwa murangire nyo nomochango nera atagete asoe ase egetabu paka bono nande taragota nare gosaba ng'a echallenge tokwa abana baito mineti abana bombui na abane na abonde ekero omogaka gokoria amang'ana amaya fuata nyayo kero omogaka gokora amang'ana amaya muna bono akogenda emechango kogenda amang'ana amaya amang'ana ya emegutano gokwana gosegeta abanto amang'ana amagenderero nainu mokobwati chimbaratera echio inche nabo ngotebia abane aba abana bande rero nabakong'u yani omwana nere ng'a omogaka ogochikogota abana baye ndoche nabo bangaise abana baye nabo bagokora muna ise ndoche abana abambuya batiga erigasi erekodi yagenderera buya igo nabo ntagete goteba pole omong'ina omonene twacha tokara amarore ekero are omorwaire akanya gotogambi buya barenge na echinguru gokwana bono rende ochire getokora esiko yaye ya omoerio tosaba omonene enyangi yaye ebe engiya mambi aro matanga are ayabairi muna inche abana batato ntamati ng'a ingocha kogenda gochi yani bakoeneriwa mambi ao bono tiga bokimambi ria mwerioka nabo ntagete gotigera igo mbiamo na seribaga mbiamo na barisia nyansakia naende mbiamo na ase eng'encho moigete omoyega bwa omosiriki oyo nang'e paka otabokire buya mbiamo tiga tosabanga omuya tata ore igoro emogoro beye engiya monene gwatwikirie ase enkeye akiru na makweri aya ntumwanya abantu ngochi tore twanyoboa korenda amarika torenta ang'e ng'anu kwaya begeto toreme kigima abana benkeye bamong'ina bareme abachokoro bareme efamili y'omogaka bakoyereme namone yamate yonsi mone esikerorekane egere enyangi ere buya igona ria masikani ng'a twasikire omong'ina omonene oraire ase ekenyoro tiga bionsi bikoreke goetera obuya bwao omwana o Yesu Kristo omotoria amen mbuya mono omorisia bono totarakora egere ndatoe oyo minto eniri nonyora omorosu mono naende obwate obororo obonene iga nare saba oyo minto sabera oyo na omong'ina osireta naende buna omogambi sabera nabo nare gotaka oiche okwana eng'ana eyemo iga edageka eyemo ekiagera okorora ng'a rirandi gotwanchera egere tokora ogosaba toire omobere nyomba kwana ng'ana eyemo iga oni buya bang'ina naende buna omogambi bwa ekenyoro eke nomaete buna orabeke buya mono nabakwaniri nonya torasa amabe nabakwani ng'ambi ya more nabo togokwanania batore moyo bono ase amarieta mwaigure Isabela nkorokwa moige mayaka
igonde kenyoro keri kia Nyansaki East Mawinari ekenyoro eke tole iga ne kia magi